Le premier départ de ce week-end hippique, 1850 mètres à parcourir avec Bell's Apostle, très sollicité, Celestial Magma, bien parti également. On se bouscule un peu pour mieux se placer, à savoir à Barack Lavan qui va passer devant Misty Roller, Bypass, Italian Way et Slightly Scottish avec Celestial Magma qui est passé donc devant Bell's Apostle derrière, donc un peloton très groupé, compact même avec Barack Lavan, Misty Roller, Bypass, Italian Way maintenant qui se relaxe un peu mieux et puis Slightly Scottish devant nous pour la première fois avec toujours l'avantage Celestial Magma, Barack Lavan toujours condamné en dehors de son compagnon d'écurie, Bell's Apostle. Il y a Bypass, Misty Roller, Slightly Scottish et Italian Way. Bientôt le tombeau malartique pour Celestial Magma, bien en main avec Barack Lavan toujours en dehors. Bell's Apostle à l'intérieur, puis on retrouve Bypass, sans oublier Slightly Scottish qui rejoint et passe devant Italian Way. Misty Roller se retrouve pour l'instant à l'arrière-garde. Celestial Magma, course bien entamée, à environ 800 mètres maintenant du poteau. Barack Lavan toujours à l'extérieur, Bell's Apostle, Bypass, Slightly Scottish revient, Italian Way est toujours en dernière position, bientôt les chevaux vont entrer donc dans la ligne droite finale avec Celestial Magma, Barack Lavan maintenant fonce sur lui, Bell's Apostle, regardez la progression de Bypass et derrière Italian Way et puis Slightly Scottish, en pleine ligne droite, Celestial Magma va partir avec Bypass qui progresse bien en pleine piste, Celestial Magma, Bypass termine bien, Celestial Magma, mais Bypass va prendre la mesure de Celestial Magma qui se défend bien, Bypass devant Celestial Magma, Italian Way, Barack Lavan, Slightly Scottish.